Doğanın zırhlı savaşçısı, Stomatopoda. Okyanusların derinliklerinde yaşayan bu canlı, sıradan bir karides değildir. Kendine özgü, tokmak şeklindeki kolları, saatte 80 kilometre hızla fırlayabilir, bu, kurşundan bile hızlı. Avını tek vuruşta sersemletir ya da kabuğunu parçalar. Gözleri, dünyadaki en karmaşık görme sistemlerinden birine sahiptir, insanlardan 12 kat daha fazla renk görebilir. Kutuplu ışıkları, ultraviyoleyi ve hatta nesnelerin yapısını ayırt edebilir. Küçük